Ukhamaraki arumpt'añ muntwa aka jilanaka, kullakanaka, aka patun, aka nivel nacional, a nombre de la Confederación Nacional de Trabajadores de Bolivia, chiqpachasa jilata Isaac nanakaxa mak'a jan kurunakax jikxatastanwa jan walinakampi, aka gobierno central ukanakasa jisk'achapxistu, jay ukataw nanakax parlt'aysutapta, mä con un objetivo. Arumantitakiw nanakaxa jallallt'añ munapta jilanaka, kullakanaka, kunjamatixa nanakaxa Confederación Nacional de Trabajadores de Bolivia convocatawa mä Cabildo Nacional, jay ukataki arsusiñäni jilanaka, kullakanaka, chiqpachasa uraxiw sartaña. Aka Rodrigo Paz chiqpachasa janiwa walt'ayxistu jiwasanaka aka Qullasuyu markaru, ukhamaraki q'al decretonakampi apnaqxistu, janirakiwa aka Constitución Política yäqxarakistuti. Jay ukatakiw nanakax jutapta jawillt'iri jilanaka, kullakanaka, chiqpachasa aka Ciudad del Alto. El Ciudad del Alto es una ciudad revolucionario, contestatario, jiwasanakawa despachtan aka expresidente Gonzalo Sánchez de Lozada, como mayni nayrapacha q'ara jaqinakaru, ¿no? Jay ukatakiw nanakaxa jutapta jawillt'iri, jilanaka, kullakanaka, arumanti sartasiñäni, utjiwa aka cabildo, jan apasiñapataki aka ex dirigentes, mañudos, vividores, jay ukanakawa mäk'ita, jan aynacht'ayañ munu, ¿no? Jilata Isaac, jay ukawa nanakaxa jutapta aka arst'asiri, jilata Isaac. Waliki, waliki, jilata Antonio, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, paniniw purt'anipxi, jilata Severo, jallalla, waliki, jumaraki jaqhatt'awayam kunjamasa qharürutaki wakichataski. Muchas gracias, hermano, por la cobertura. Aski agradecitasktawa. Nan sutijaxa satawa Severo Marca Poma, de provincia Inquisivi Arcopongo, a través de este medio, ¿no? Aprovechar para saludar, como CSUTCB, a nivel de los nueve departamentos, en especial a las 20 provincias de La Paz. Es verdad, hermano, arumantixa apasiniw un cabildo abierto, ukita aclart'ayañ munapta, va a ser a la cabeza de la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, consensuado con el hermano senador Nilton Condori, jupaw primeroxa arst'asi, ¿no? Con toda valentía, uk valorañatanwa, y nosotros, por una causa, por un motivo, es nuestra obligación apoyar. Jutänwa, se ha sacado determinaciones, basinakaw sapxi, jumanakaw p'iqincht'apxañ. Por tanto, esto se ha coordinado con amat hermanos saskan hoy en día, waliw uk fracasañap thaqkapxi de parte del gobierno. Y esto queremos aclarar, arumantixa, sí o sí, apasiniwa el cabildo abierto en lo que es Teleférico Rojo, 9 de la mañana, en la ciudad del Alto. Entonces, ukitanak qhanañt'ayañ munapta, a través de este medio también, invitar a la población boliviana, hermanos y hermanas, waynuchos, jumaraki tawaqunaka, taqini participt'apxañäni. Es un cabildo abierto, no es restringido, todos pueden participar. También, hermanos de la prensa, de la misma manera, invitamos. Taq uñjapxañäni, porque jichha kutisanxa gobierno kuns luraskakiw, k'arintaskistu, ha jurado compromiso, lealtad, pero sin embargo, uka janiw uñjaskit, hermano, horas ratukirikiw paski, entonces ukita nanakax arunt'ayapxirista, arumantixa taqipin juntupxañäni. No solamente el sector movimiento campesino, también todas las organizaciones vivas existentes dentro del país, como ser hermanos transportistas, gremiales, comerciantes, también hermanos mineros. Entonces, ukak hermano, de verdad, qhanañcht'ayapxirista, que mañana es un día histórico que seguramente no solamente a nivel nacional se va a mostrar, también se va a mostrar a nivel mundial. Entonces, aka gobierno kunans fracasañ munki, pero nosotros tenemos la gran esperanza de que sí o sí, mañana es un día clave, hermano. Waliki, jilata Antonio, tukt'ayañataki, ukhamaxa, pasirinakan sataskanwa, cabildo ukaxa, Mercado Campesino, Villa Tunari uksana. Ukhamaxa, janiw ukan qhaniti, jan ukaxa Teleférico Rojo ukan qhaniti, kunjamasa provincianakat purintanipxani, chiqaki jupanakax purt'apxañanakapataki. Chiqpachasa uka parte qhanañcht'ayañäni jilata Isaac, jiwasanakaxa, aka Mercado Campesino Villa Tunari, ukax jisk'apachakiwa. Jay ukataw amt'ata aka Teleférico Rojo, la Ciudad del Alto, Avenida Periférica, Ajuy ukanaw jikthaptañäni, chiqpachasa, 20 provinciaruw qhanañcht'añäni. Ukhamaraki los federaciones provinciales, sector norte, sector sur, taqpachanita, concentrasiñäni, kunjämatix jiwasanakaxa mä marchanaka mantaniñäni, uksata, aksata, chiqpachasa uñacht'añäni, uka ch'ama, ucha qamasa, a nombre de la Tupac Katari, Bartolina Sisa, chiqpachasa aka Tupac Katarix luchapxataynawa, dominio territorial. Jichha aka janq'u q'aranakax jiwasanakarux uraqinak apaqañ munapxistu, jay ukanakax jan jiwasanakax engañayakstat jilanak kullakanaka, p'iq waytañäni, nayranak llawirt'asiñäni, janiw ukhamax jiwasax uñch'uksnati, sartasxañäni jilanak kullakanaka, uraxiwa, jay ukar nanakaxa invit'ir jutapta jilata Isaac. Tukt'añataki, nayax arumt'añ munta aka provincia Camacho, ami ejecutivo provincial, Luis Mamani Aliaga, chiqpachasa jupaxa mä ejecutivo revolucionario, ch'amañcht'askiwa a nivel provincia Camacho, ukhamarak a todo su comité ejecutivo provincial, ukhamarak tribunal disciplinario, centrales agrarios, provincia Camacho, una provincia contestataria revolucionario, uñacht'ayatnani ukaxa, kunjamatix nanakaxa jutapta, una unidad de la provincia. Jay ukhamaw jilata Isaac, qhanañcht'añataki, jilanak kullakanaka. Waliki, jallallt'tanwa al hermano Antonio Mallku Mayta, CSUTCB uksata, ukhamaraki jilata Severo Marca, provincia Inquisivi uksankiriwa, paninixa, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, jay uksatwa purt'aniwayap. Jilata Severo, tukt'añataki. Muchas gracias una vez más, hermano, por darnos esta oportunidad. Mayampi arst'ayaxa, wali jilatanaka, kullakanaka jiwasata dudapxiwa. Piensan que somos los mismos traidores. Es verdad, hermanos campesinos. Chiqjutiw jiwasaxanaka wali mañudunakaxiw. Y piensan de nosotros lo mismo. No somos esa gente. Hemos jurado lealtad, compromiso a servir a nuestra población boliviana. Y por tanto, jan desconfiapxañäniti, si nosotros tenemos que dar la vida, lo vamos a dar la vida. Estamos bien comprometidos. Entonces, mayamp aclart'ayañäni, cabildo exactamente va a ser a las 9 de la mañana, Teleférico Rojo, Ciudad del Alto. Janiw uka Santa Rosankhaniti, y esto también va a ser comandado por la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia. Hermano Nilton va a ser un invitado más. Muchos dicen, jichha sapxistu de que esto es político. Están buscando protagonismo. Mentira. Es por una causa justa. Estamos buscando la reivindicación. Muchas gracias, hermanos. Arumanti juntupxañäni. Waliki, waliki. Jay ukhamaw jilanakaru arst'ayaraktana, jilata Antonio waliki, jilata Severo.